Kilingi-Nõmmes elamiseks hea rahulik koht, lastele lasteaiakohad olemas, gümnaasium, kõik on käe-jala juures ja mototrassi on siin Kilingi-Nõmme külje all ka väga hea arendamas käia. Kodust on 5 kilomeetrit ainult siia krossirajale. Olles siin üles kasvanud ja oma ettevõtted üles ehitanud ja kasvatanud, meeldib mul siin Kilingi-Nõmmes väga loodusrohke elukeskkond ja piisavalt rahulik, et vajadusel oma mõtteid ja plaane ellu viia. Eneseväljendusvõimalusi on siin tegelikult väga palju, et meie oleme oma eneseväljenduse leidnud nüüd podcastide näol, räägime põnevatel teemadel ja kajastame siis just selliseid teemasid, mis tunduvad meile põnevad ja mis võiksid ka tegelikult teistele saadevala inimestele põnevad olla. Tallinnas elades läks elutempo nii kiireks, et otsustasimegi kolida siia maale ja võtsime siis oma hobi veini tegemise ja maale kaasa ja tekitasime sellest endale nagu ise töökoha. Keskus on siin Kilingi-Nõmme, kus on tegelikult kõik eluks vajalik olemas. Siin on mõnus.